Mała Fatra to znany i ceniony turystyczny region leżący w północnej Słowacji. Z jego uroków korzystają latem turyści, zimą narciarze. Wielkim atutem Małej Fatry jest położenie blisko granic Polski i Czech. Łatwo tu dojechać autem czy pociągiem z całej Słowacji. Sercem regionu jest pięknie położona Dolina Wratna. To od lat ceniony przez narciarzy ośrodek sportów zimowych. Narciarską przygodę w Małej Fatrze dobrze rozpocząć od znakomicie przygotowanych tras zjazdowych pod szczytem Krywania. Do górnej stacji narciarzy i turystów wywiezie kolej gondolowa. Jest tu kilka tras o różnym stopniu trudności. Prawdziwą radość z jazdy będą mieć tu i doświadczeni, i ci mniej zaawansowani narciarze. W wolnej chwili dobrze nacieszyć wzrok pięknymi widokami. Sezon narciarski trwa tu od grudnia aż do maja. Paseki, druga część ośrodka, to również niezwykle interesująca oferta dla narciarzy. Na szczyt dostaniemy się korzystając z nowoczesnego wyciągu krzesełkowego. To jednak nie wszystkie atrakcje. Wystarczy dostać się na drugą stronę góry, a tam na południowym groniu kryją się kolejne trasy zjazdowe, wyciągi i górskie schronisko. Wielkimi atutami ośrodków narciarskich regionu Mała Fatra są ich lokalizacja, łatwość dojazdu, bezpłatne, doskonale zorganizowane parkingi, a także powszechnie dostępne serwisy czy szkółki narciarskie. W parku dziecięcym pod szczególną opieką znajdują się wszystkie maluchy. Region Mała Fatra oferuje także, czy to w Dolinie Wratnej, czy na Kysucach, dobrze przygotowane trasy do narciarstwa biegowego. Zimowy dzień jest krótki. Jednak region Mała Fatra i po zapadnięciu zmroku ma wiele atrakcji, z których chętnie korzystają wszyscy goście. Po intensywnym wysiłku na stoku każdemu dobrze zrobi relaks w saunie czy na basenie. Ukoronowaniem dnia będzie obiad czy kolacja w gronie przyjaciół. Jednej z wielu restauracji, których w regionie Mała Fatra nie brakuje. Różnorodność jest wielka. Od tradycyjnej słowackiej kuchni, podania z dziczyzny i specjały kuchni europejskiej. Miło zakończyć wieczór w stylowej winiarni, czy też drewnianej kolibie, przy akompaniamencie ludowej kapeli. Mała Fatra. Wszystko, byś czuł się dobrze.